Malawi Today. Mmene moto ndi mmene zikukhalira mu mzinda wa Blantyre. Umu ndi mmene zinalili ndipo ife tinali pamenepo kupasirani china chilichonse kuma malo omaliza amene Professor Arthur Peter Mutharika amene amayembekezereka kukayima ndi kuundirani. Ndi kumeneko kunalitu nkoke koma ife sitiyankhula zambiri, tatiye tingomva zimene anayankhula Professor Arthur Peter Mutharika komanso ndi mmene zinalili. Takhala ndi pomwepo. Happy New Year, right? Look forward, 2025. Kabilo, Washwakaji Sono, Donzo and Yosanga Gondele, Wangamuza Woody, 2025, Joseph Gondele. Nikafunika kifuko Wameze Jikubai 6 Septemba Tuendini sana Yebi wae Yamonga mkuzio Ile nangu na kuindi manso Yebi wae Yote na kwa kundirande Kulikuzeni Kuline kuima Omaso ndiwi naso Juni 2020 Tidengaso kwa 6 Septemba Yeginoye Kwa kudijiteke Inekudaye mabaranga nudala Yeginoye Koyama nikupempa Nikupempa bambele Kudamesi mlalembese mlembese nso Yemwoye Nikuziwa Kudikulu mavuru bambele Nikuziwa nkani anjawa nikwijiwa Yemwoye Komasu kukwela kwa zintu nikuziziwa Vaksoni bambele Komaso nikuziwa Kudi antambi pano Mukwela di manta Mukwela di manta Twapa aliboma lankanza Kwa umanga antu Kwa kifukwa Koma nikusimikizeni Kwa 16 Septemba Zonse zimezita Everybody Kutesa njala Swahili maziwa Kutesa njala Imoye If
2017 komanso 2018 totimaziwa kuyendesa boma ajara tilanda boma aja kwa Zakahika soba Zakahika kwenye saboma Kifukwa kwenye saboma Hivi boye Hivi boye Nikuza nikuti kwenye saboma kumafunika andu azikulira kumafunika andu antundidwa kulendesa boma konzeka kudapumusa ziko ino komaso kuda anthu mukhandi ufulu kwapakali pano amalawi tipa ukapolo tikwenda jimantha kuopa boma komantha samaope boma iya Saboma imakha kwimi yanthu Ibidoye Osadi kopheza anthu ayi Yepo mariza ndi neso kwa boma ya MCP Boma ya MCP Akibaitanga la chija Ibidi Kuti musiye kuzunza anthu anga komanso musiye kumanga anthu a DPP ndiyopia kwambiri sasa zimene boma limene likuchita musiye zimenezo sezo ndi amalawi sinungokha Malawi komanso Malawi koma nduna zanu zija zimaopsesa anthu a DPP kunyumba ya malamulo asiye chigwere chimenecho asiye iliwoye konjo ndikulidziwa kwambiri ndikabweranso nthawi ina kuti ndacheze koma pano kwada ye mulule kuti ndibwereso pano ndikoneredziwa kwambiri mtsogoleri wa chipani cha DPP apita Mutharika kumaliza zonse zimene adakonza tsiku la lero maulendo awo oyimayima malo osiyanasiyana anayamba kumawa kuja akuchokera kwa Chemusa kuchilimba kafika kumachinjiri apanso amaliza anakafikanso kubamve apa adali kundikande mumzinda wa Blantyre kumaliza uthenga umene adabweresera anthu
anthu ochuluka adasonkhana ndithu kuno kundilande kuchoka nyumba zawo kuchoka malonda awo kubwera pano pa msika waukulu wa ndilande kuti azaone zimene mtsogoleri amene wabweresera ndi anabweresera uthenga wa chilimbikiso kuti ayi mundipemere ayibiro mpinga njira oye bwana choyamba timva chokera kwa akuluakulu ena amene akuyankhulanso malo ano nthawi yanu kutendera kuna kundilande chifukwa cha nthawi bwana sindakula zambiri koma tili ndi mafuta ambiri kuna kundilande bwana ndili chipulezati mulibandira nthawi yoti muzabwere kuno bwino muzapanga msonkhano kuno kundilande kuti mutsaze mafuta athu amene ali kuno kundilande bwana kuno kundilande kuoneka ngati ndikumene anthu apita mmiyowa ndikumene kunakanga ndikoyambira kundale komosamalizisa zimene iwo analonjeza ndemwe ifeomwe iliyo bwana ndi chikhulupiriro kuti zimene mungatilonjeza mutipangira bwana kuna kundilande ndi mafuta ambiri choyamba ndi bridge yathu yapa national bridge chachiwiri bwana misewu yathu yamundilande kuno bwana ndiyo unongeka chira bwana kundilande kuno ngati kuli mapuleya amene amamenya national team amachoka kundilande kuno bwana timapema youth center imangidwa kundilande kuno talonjeza ilo kuno kundilande kuti atipangira zosiyanasiyana koma pakapa tikuyandikira kuchisankho ine imene chachitika nachikhulupiriro mailiyo bwana tili nacho kuti mutipangira bwana anthu akundilande amakukondani mungaona nokha khwimbi mailiya bwana khwimbi mailiya paluchitira mboni kuti bwana anthu akundilande amakukondani bwana ndinamakafukufuku kali machamani komapenda osambalayi muno tauna kuti anthu onse anthu pa 100 anthu 92 amene bwana akukondani mapenda anthu 80 anthu okakanirana simanizirazi koma anthu 92 amene akukondani bwana soza tuli muli ndi mwayi wakulu bwana kuti no mulowe mboma bwana kwenye nthawi sindakwaza mbiri koma mopempha mulipangira nthawi kuti muzapake msonkhano kuno kundilande ili mafuta ambiri amene bwana tifanza kufulokozereki misewu ndi zina zotero tipitiwe bwana ndi nthawi zona wambiri pano komanso lemekezakata mulembo akuperekezani mosemenepaenda ngafati makuziwisani bwana kuti anthu amenewa akhalani pa ulendo umene ukuperekezani pose kumene mayenda apita oye ndikati apita muziti awina kale sichoncho apita bwana tepani koja nthawi tikuchokozeni kwambiri kuti ngakhale kwada mwabwera pano asibale anga nonse akundilande mwatichotsa manyazi zikomo kwambiri inu first lady yathu tikuti welcome home mwafika kunyumba zikomo kwambiri bwana zambiri atilankhulira achera koma mameseji ena zina zofunika tikupatsaniso ndi pa nthawi yoyenerera mulungu akudalitseni zikomo kwambiri amene ndi achipiriro mpinga njira amene ndi khungu wa chipani cha DPP kuno kundilande kumaliza zonse zimene mtsogoleri amene wa chipani cha DPP adabweretsa komanso siku limene adali nalo zonse zimene adali nazo siku la lero apita mtalika kumaliza zinanga ndi Isaac Salima tokoze nonse amene mnali panepo kuonera Times TV tatokoza kuti mwakhamu kuti satira pitizani kuonera program ena osadira pano pakanema wa Times tokoze nsanga makamera hawa tisingompela komanso technician wathu Christopher Nkosi ndi driver athu achipemwekazi taye kamba oyibiza kuti siku la lero zonse ziyende bwino makoma nonse pitizani kuonera program ena osadira pano pakanema Times.